Ah, maawa' sib', moko sib' ta a'an. K'aru b'i'? Yo chiru li oqech. Humo artificial xk'ab'a' a'an. Ah, artificial. A'an, jo'kan. Pues sí. Pues sí, chankeb' li wankeb' xk'as. Ah? Yo chi kalaak, ah. Hij. Anaqwan si tinkanaaq mal aakik'in, fíjate. Porque anaqwan ink'a' chik ninkalaak. Maa'ani najot'ok e, maakanaw k'a'ut ink'a' chik. Ink'a' nikinexjot'. Mare winq li kalaak. A ver. Maakanaw k'a'ru. Vení wan b'i' tinye aawe chanru naq wankin anaqwan. Junxil nokokalaak chaq, jultik aawe. Desde que naq xkoho toj Houston, Texas. Jun aane, k'a'ru negocio? Ah, ma neke'k'ehok, ma neke'wa'ak wa. Maak'a' molina naq xatwulak. Tik toj maji' ta neke'xnaw k'a'ru naqanaw arin. Ah, Dios mío. Ut chanru ut ma us x'el chaq laa negocio? Us. Jarub' laa tumin man k'a'ru ma chi quetzal ma chi dólares. Ah. Ma truuq. K'a- Hay un grupo Presencia. Ma nakanaw b'ar wanko? Ink'a' ninnaw ma traj. Como rayo, azoleme soles. Como rayo, azoleme soles. Vale, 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 vale. Azoleme soles. ¿Por qué paran? ¿Qué estás cantando, Joelito? ¿Por qué paran, pues? ¿Qué estás cantando, Joelito? Como rayo. Ni nombre, evangelio. Ah, pero moko kamanta chokachi. Chanru nakabicha kuabij, tatkuabij. Como rayo, azoleme soles mi. Ah. Así se canta. ¿Querés escuchar cómo cantan los? ¿Cómo? Bueno. Mejor que cante la señorita. Bueno. Xk'utaq chi ju chanru, k'ut chiru chanru nach moko azoleme solesmita. Como un rayo cayendo sobre mí. Ah. ¿Machacoy? Cayendo sobre mí. Moko azoleme solesmita. Kamana ko ina ko niya. Venga. Mas una esta voy a mas na nauta castilla in vaya kinan toloshe. Tianka toloshe vaya. Toloshe pero ya que inglés na na. Ah, chanru vaya. Ni naw ni naw siya bal o siya atin sa humpat. Claro. Eh una agua orange crush. Ah, nagak'e español o inglés. Español, inglés. Ah, ¿qué es una agua Agua orange crush. Ni naw sa inglés. Ah, bueno. Pues eh. Sí, pues. El café anda, dicen, ¿no? Ah, no, no, chujón, de Claro, bicho. cebolla aquí, cebolla allá, cebolla aquí, cebolla allá, cebolla Jun chik nannaw. Ah, Jun chik li andaware, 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 andaware. Ya, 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 ya. Es- Moko andabaré, alabaré. Ah, yo que como andaba rosa castilla, andaba raya, besuncha, Andabaré. Andabaré. Ah? Venga, moko kamanza. Alabaré. Ah? Han hecho el sega, eh. Manganado, ¿no? Agnachos, cabrón. Agnachos, cabrón. Ah, macho. Ajá. Dios, para. Pues, Ingana, Joelito. Manganao, kaut. Porque desde que naxcoan, junchab chik naxchimpaban. Chincoli qaqua Jesucristo salikuam. Utanajuan. Arimo con Fidel Funes, chimoko Anita Chicuancarín, Camacho Caschevan. Arin Juan Grupo Presencia, desde que Chimbaban, Chinzoli Bichan, Utyokin Chimichan, Riginal Grupo Presencia. Majajala grupo. Chin. Dirijo Orquídeas Norteñas. Ah, con Sheila, con ah, con Sheila. Mayer, Mayer Group, chica Nakayela. Ay, sí, para para celebrar Ay, pero manacanao caro rachtatin bosquina, Yo chiquis a church de Jacua. Ay, yo sí, utiero damos. Bien, joder, catru. Kaut. Kaut. Ah, shinchal. Pero manacanao les les chakil cuando se evangelio. Mas que te escanachu kakaran. Pero nakatjali paban ut nakatkala kichik. Ay Dios, pero yo creo que naktakwaj naruta kana. Ancha la jipil chikwayan tat ok kichik. Ah, pero Juan Juan mas nagkulon sa linsol ko kanak mas ko kanak na Pero manganok aru Joelito, li Dios nakatran. Li Dios nakatran Joelito. Manakanok aut mananasiesa li latinak li jawa Dios naklacha jun li ralash kahol junaj chiribinchan chikam sakawa ut yasenkabala. Ut desde que li jawa Jesús shkel chiru cruz aran shkel li jakolban. Okanak kuikuan aunque más ajiru la amak pero jonas sajobrecido y quien shkikel li con Jesucristo. Nakachra li jaco Mas Jesucristo. din balaqi utumara kutinshrakhta Nakachra Joelito. Nasya que nakatinrat kuala ni kahol. Junchia wana Juan sin pa wana que pero sin anay kutik hokanak kwakin kutikarin hanji hanin chakil Ay, matane, matane. Sí, pues. mas na ana en chapra wayak mas na an pues sí Sí, tan Joelito. siquiera Li juna Dios nakachra. ah Inga Joelito, la ni kachi ni kala. Li Dios nakachra li li nakwaj shewa la kenak li jawa Dios sa kul sa la kwam sa jonala nakwan. Banak li Dios nim li kwankil nim li shraom. Li khana li khachukwa hono ko iseqdana li khami hono ko iseqdana. Pero li jawa Dios nak to iseqdana, yo creo que ma hum horak chi qiliru li kyuam. Pero li jawa Dios ma hum kwato iseqdana kaut porque aran nashkut li shraom shikhu. Nashikhe nak la hora la shkahol ut no koshrat hol ichanru no kotaulimanki. Aunque más kivirula chahkilal más kivirula mak hon li jawa Dios hon nakachkulon. pero maminta na dishta mas rain chod kwan na chal shayrin chod na Juan porque mas magatin shmainan kul qadan jaga Karuna kakul nanjaraj waqlik salin negos shiktaqa entonces mas kanin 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 usa Pero maganao kauna nakachikta ah porque kalag nakat okichik. Kon khela onach nakhil hermana na ox kawach ol marela at hunak reban. Na ox kawach ol pero kwajin tumin nakwat kwa naktina ke bendecir. Naxkelish tumin kesh negocio. Ok wi' chixb'aanunkil li jo' naraj li ruchich'och'. Mare jo'kan nakak'ul laa'at. Pues a'an b'ayaq ninb'aanu naq sintontil. Ah. Por eso mas. Us naq taataw ru naq tontil a'an. Eh, pero mas nink'oxlak mare moko tinxraj ta li Qaawa' Dios. Nakatxra Joelito. Ay, sabe. K'a'ut naq nakaye naq ink'a' nakatxra? Naab'al naab'al li li rahilal nank'ul. Jun chik naq junxil mas nachalk wi' chik sa' inch'ool a'an ink'a' nin K'aru nachalk sa' aach'ool, Joelito? Linpapa. K'aru naxye laapapa? Linpapa naq ye naq re winq li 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 uk'ak. Mare winq li uk'ak. Ut naq chalen chaq sa' inkach'inal xye we naq laa'at a'in taaket moko taaket ta li kape. Ka'ajwi' K'aru? li cerveza naq te Naxcervez. Cerveza. Jo'kan naq mas ra inch'ool. Mas kiib' ru laayuwa' Jo'kan naq Joel. nankach'in naq b'aanu re inmama. Ah. Naq nachal inmama naxik sa' aanil nachal inpapa nachal naq lap chi roq chi kamine naq piq' chi roq. Xinawaj b'ar chalq'oy. Kach'i xmay nakixb'aan inmama. Ut xik chi xmuqb'al Naxik chi muqb'al ninchal ma kixiw. Ninkoj wib' rub'el li ch'aat. Rub'el li ch'aat nin rub'el li ch'aat ninkoj wib'. B'ar wan li Dios ma xixkol aran. Ma nakanaw Ma k'aru? xixkol li Dios. Jun sut naqax naqoxik xaqal inpapá sa' kantiin. Na nachal inmamá tenq'ayin chan naq rachisan inkuy inpapá. Ut a'an ka'ajwi' naq ka'ajwi' naq xkalajik nokoxlap chi roq nokox ma xixtenq'a li Dios aran chik kach'i xmay. Pero makanaw b'ar wan li Dios sa' li hoonal a'an, Joelito. Uy, sa Li Jo- li Jehová Dios sa' ra li ch'ool sa' li hoonal a'an naxye aawe at walal ink'ajol. Naq la- naq laayuwa' napo' naq laayuwa' naq yo chixlapinkil chi roq yo chixlapinkil chiru la mamá laa'at naq nakamuq aawib' re naq ink'a' tatch'e'eq. Aran naq li Jehová Dios naxye aawe kim at Joelito chan. Sa' jun kutan laataq walal ink'ajol. Desde sa' hoonal a'an yo charaab'al li Qaawa' Jesucristo. Maajun wa xatkanab' li Jehová Dios. Maajun wa maaye naq li Jehová Dios xatkanab'. Laa'o b'an li naqaje' qib' rik'in. Li Dios maajun wa tooxkanab'. Laa'in naq twulaq raj chiwu naq taak'ul raj sa' laawaam sa' li hoonal anaqwan. Taak'e raj chik junaq x'oportunidad li Jehová Dios re naq taa'ok sa' laawaam. Re naq a'an taak'anjelaq sach sa' aach'ool li kalaak, sach sa' aach'ool li chixjunil li maak. Re naq la negocio, la familia, chixjunil taxk'e prosperar. Ma taawaj raj? Wan chik jun li ch'a'ajkilal inyaak naq mas mare moko tinruuq ta malaj naq nake'k'a'ak yookin wi' chik chi kanaak. Joelito. Mas waj raj junaq waj raj junaq inb'an trisi raj chixjunil a'an chi kuwa'kaq insa' trisi chixjunil li yajel wan sa' Li Jehová Dios jo naru narisi. Ma nakanaw k'a'ut? Li Jehová Dios moko trisi ta wi ink'a' nakak'e re. Li Jehová Dios moko tixye ta ke wisi a'in, wisi a'in. Li Jehová Dios naxru naxb'aanu. Taab'aanu laa'at como ralal xk'ajol li Jehová Dios taakub'si aawib' xb'enwa taaye re wayi li maa'usilal wayi a'in re naq tixjalk'omresi chaq tixk'e chik sahil ch'oolejil sa' laayu'am. Laa'at maajunes maak'a' truuq taab'aanu wi ink'a' nakak'e re chixjunil li Jehová Dios. Tixjal li ru naq chaab'iloq laayu'am saqoq la chixjunil. Ma taak'ul raj li Qaawa' Jesucristo. Waj Bueno, k'e jun li oración. Qaawa' Jesús, Qaawa' Jesús kuy li maak awa'. kuy li maak awa'. Naab'al li maak xinb'aanu, Naab'al li maak xinb'aanu. ninnaw naq ink'a' xwulak chawu. Naab'al ninnaw naq ink'a' xwulak chawu. Naab'al li b'alaq'ink xinb'aanu, Naab'al li b'alaq'ink xinb'aanu. pero kuy li maak, Señor Jesús. Li maak Qaawa' Jesús. Kuy li maak ut anaqwan ninchal chawu. Ut anaqwan ninchal chawu. Okan sa' li waam Okan sa' li waam. ut naa'in chik jun ralal aak'ajol. Ut laa'in naq chik